so e gute Brutz, des is halt einfach was Schöns, gell? Un noch schöner wär's, wenn e paar Blämen mit am Tisch steh datten. Warum? Hab ich was vergessen? Haben mir heit Hochzeitstag? Ach, spätzle den, wennst vergessen datst. Des gspürt's dann ganz anders. Was is noch? 14. Februar. Oh mei, oh mei. Valentinstag. Oh mei, Valentinstag. Ja. Der Feiertag von alle Floristen und Gärtner. Ich bin doch net blöd und kauf heit Blämen, wenn's morgen bloß noch die Hälfte kosten, oder? Ach so. Ja, wenn des so is. Ja, was wär jetzt noch des? Ja, ich nemm die Hälfte schon einmal mit, weil des kriegst dann morgen. Anscheinend müsst mer ja sparen. Wie lang hat denn unser Blämegeschäft heit auf? Heit bis um 8 auf Nacht. Waren rote Rosen gerecht? Du alter Romantiker, du. Aber die Wurscht bleibt da, gell? Freilich. Tja, man muss die Männer nur richtig motivieren. Mei, des tut mir jetzt leid, dass ich net pünktlich bin. Aber du werst net glauben, was mir passiert is. Gar nix glaub ich da. Vergessen hast unser Valentinstagsessen, gib's doch zu. Seit 2 Stund versuch ich di zum Erreichen und du, der Herr, der schaut mal wieder net auf sei Handy. Warst mit deine Saufkumpanen beim Wirt, oder? Die san ja eh wichtiger als ich. Na, des war doch alles ganz anders. Saublöd. Ich war auf em Heimweg. Und auf einmal war da so e Nebelwand, dass ich keine 10 Meter mehr was gesehen hab. Und dann bin ich natürlich auf em Seitenstreifen gefahren. Und dann is mir von hinten e LKW aufgefahren, weil der ja auch nix gesehen hat. Und dann bin ich ausgestiegen und dann hab ich gesehen, dass der Laster vom Zoo is. Vom Zoo, der Dings, der Affen transportiert. Ja? Und dann is bei dem Unfall natürlich hinten die Tür aufgegangen und die Affen sind alle auf die Straße rausgerannt und umeinander gelaufen. Und da hab ich dem Mo natürlich helfen müssen, die ganzen Affen wieder zusammenzuklauben. Is ja logisch. Und bei der Gelegenheit muss mir irgendein blöder Affe das Handy geklaut haben. Und du glaubst wirklich, dass ich so blöd bin, dass ich dir den Scheiß glaub? Schaust, dass außikommst, du! Ah! Ich hab gesagt, du sollst di schleichen! Entschuldigung, die Tür war offen. Wohnt da ein gewisser Mooshammer Wolfi? Ja, warum? Ich wollt ihm nur sein Handy wiederbringen. Das muss er wohl verloren haben, wie er mir geholfen hat, die Affen wieder einzufangen. Was? Affen. Servus, Jungs. Grüß dich. Hallo. Servus. Aha, Valentinstag. Yep. Aber vorher bringst du uns bitte noch eine. Sowieso. Ja. Merci. Und bei dir? Sind Blämen ausgegangen, oder wie? Nein. Die Mai hat gemeint, mit so 0815 Blämen vom Discounter brauch ich gar nimmer daherkommen. Sie möcht was mit Herz. Ach so? Und dann warst du beim Juwelier, oder was? Nein, beim Metzger. Rinderherz. Gibt's heut auf die Nacht mit Spargel und Kartoffelpüree. Wär e Mordsüberraschung. Mit dem rechnet die nie. Ja, das glaub ich auch. Die hat ein Glück mit dir. Prost. Viel Spaß, Jawohl. Viel Spaß.